Bobagrani dagi mungno khanawi haino Komolpurni Maharani wo salkia sekang Asamo interview o thangtini malkhung philei theinai Dibras Debormani nukhungo thangai chuwachu yapri lekha Tipra Mothani EM Montri tai YTF ti develop brok thangai Dibras Debormani nukhungni lukorok bai kok salaikha khairokmaya pharkha tai o jorao dorni logio tongo bkhao phanrama bai baksano Dibrasni kathar samungni bagui nangmani manikhni rok yapri kabalaikha o salo Tipra Mothani ngai thangai manjak khagikha Montri Brishoketu Deborma EM Sohel Deborma YTF ni Jiten Deborma tai Prosmit Deborma no khoboi TWF ni Mary Deborma songrok tini haino hai Komolpurni Maharani o phaisok pajak tini thui thangjanai dakhuk Dibras Debormani nukungo tini bini nukungo jung condolence ke bujonni sikang borono eboni family no o bujonni bagui subanen bagui jung Maharaj rohorjak abon bagui borono jung tini Maharaj ni tuidul mumbai jung borono kisa subai kalangkha jung sini dakhuk Dibras ni nukungni logi sungbo tongo abo sungpuilang sini sawi phayo te Maharaj sungno barbar no phone khai tongni joto details tau bahai ta bunti ta bujang bahai ki khainai amrok no sini bubagra khosna hari tongo abon bagai sung tini bubagra ni well sini EM korokni sini PWD te sini ICA ni EM sini Runel te Suhel tongo sini working president YTF ni Jiten sini Prosmit borokornoi te sini buri bodolni sini Mary Deborma jung boto locally jehetu Mary o jaga sobsomai no boni nukungbai jekunu jorao no khai samoro khai tongo jai tini bini nukungni borok bai malai borok bo bele dukhon tongo kai sungbo jothro dukhon tongo haifano thinai borok thithangka jung tobo bini family logi jung hamesha no tongnai ni jung bini family ni borok bai koksa